she smile. Why we say, Mini Curaçao, mini Maracatu, Curaçao. Ta bon, baby. Curaçao, welcomes you. The sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, mini welcomes you all. Bon dia, prensa. Bon dia na esnan ku ta wak nos via medionan sosial. Awe, di parti Fundashon Respetami, nos ke para ketu un ratu riba e tópiko di abuso di mucha i tambe diferente proyektonan ku nos ta lansando aki. Pa kuminsá, hopi hende ta puntra si tin organisashonnan ku ta traha riba parti di abuso, dus prevenshon di abuso di mucha. Dus mi ke para ketu un ratu i bisa si, esei ta e kaso. Ya kaba Fundashon Respetami tin 31 aña di eksistensia, ta trahando riba diferente formanan di abuso i negligensia di mucha. Nos ta hasiendo esaki dor di bishitá diferente skol, dus brindando informashon na, por ehèmpel, maestronan, professionals i tambe eduká e komunidat henter. Nos ta enfoká riba informashon di muchanan, dus di 0 pa 18 aña, i tambe nos ta un sentro di informashon i nos no ta traha dunando guia, pero sí brinda informashon na komunidat. Dus nos ta purba di ta mas tantu aksesibel na mas tantu posibel via medionan sosial i tambe ta mas brinda charlanan mas pafó i tambe traha ku otro organisashonnan pa asina nos kumpli ku nos meta. E aña aki nos tema di aña ta rekonosé señal di abuso i negligensia di mucha. Pakiko esaki? Mirando ku toch den último aña nos ta wak hopi a kuminsá bin hopi kombersashonnan padilanti, dus hendenan ta kuminsá duna krítikanan tokante diferente formanan di abuso di mucha, òf kada ratu ta bin kasonan dilanti medionan sosial i hende ta kuminsá kuestioná kos. Dus nos ta mane, ok, ki mihó manera e ora pa kuminsá na eigenlijk eduká e komunidat, zowel professionals i tambe e komunidat henter tokante e tema aki. Dus pa es motibu tambe nos a lansa e aña aki un booklet di diferente señalnan i diferente formanan di abuso di mucha. E ta un booklet hopi ekstenso ku diferente señalnan ku professionalsnan lo por usa i tambe e ta bai di diferente kategoria di edat, a kuminsá di 0 pa 18 aña. Esaki ta optenibel solamente serka nos i ta available zowel kon ta bisa digital i tambe hard copy. Dus si un professional lo ta deseá di haña esaki, por tuma kontakto ku nos libremente via medionan sosial, por yama òf por manda nos WhatsApp. I tambe nos ke bisa ku tambe pa e mayornan durante e aña nos lo tin mas informashon, nos lo purba di ta mas outreachend ku otro organisashonnan trahando na bienestar di e muchanan. I tambe pa e muchanan, mirando toch nos ta kedando riba e tema di rekonosé señalnan, nos a introdusí nos a revamp eigenlijk e poster kiko ta abuso di mucha. Si bosonan por a wak den mi background, tin un poster biña. Esei hopi biaha skolnan ta konosí kuné, organisashonnan tambe ta konosí kuné kaba. Eigenlijk esaki ta un revamp di e poster biña. Antes, na mi banda drechi, e tabata asina, dus ku tempu nos a update nan i mas señalnan kuminsá bin padilanti. E poster a wòrdu lansá na spañó e aña aki, pero tambe bin na papiamentu, mientras tanto durante aña ta bin bèk na hulandes tambe. Dus di e manera aki nos por ta hopi mas aksesibel na diferente famia, diferente kultura, normanan. Dus e herment aki lo por ta di funshon pa tur famianan ku ta papia diferente idioma, e ban bisa informashon na papiamentu no lo ta un barera mas, pero mas bien den diferente idioma tambe por ta aksesibel. Nos a kuminsá distribuí esakinan kaba na diferente skolnan, organisashonnan. Dus si algun organisashon òf skol ta deseá di haña e poster aki, por tuma kontakto ku nos libremente. I sigur nos tambe ta kuminsá yama skolnan, nos stagiairesnan a kuminsá yama skolnan pa puntra nan si tin e nesesidat eigenlijk pa haña esaki na spañó i tambe nos lo yama pa papiamentu i ingles tambe. I mirando toch esaki ta un revamp, nos ke duna danki, nos ke para ketu un ratu i yama danki na e stagiairesnan ku nos tin aña pasá ku a hasi e trabou aki. Dus Rosemary Bustillos i Carlina van Vliet, nan a hasi e tremendo trabou di revamp esakinan. Nan tabata stagiairesnan di Universidat di Aruba, den e Fakultat di Social Work and Development. Nos ke yama nan un danki inmensamente i sigur nos ta apresiá tur e trabounan aki. Pakico e conferencia di prensa aki un biaha mas? Pasobra nos ta bisa eigenlijk nos ta ey pa traha, nos ta ey pa yuda, pero ta keda tambe cu nos tin cu traha hunto cu comunidad of comunidad tambe traha hunto cu nos pa asina nos por preveni e diferente formanan di abuso di mucha. Dus p'esey nos ta bisa, mescos cu mi a bisa, nos lo ta mas outreachend, pero nos ta spera cu mayornan y professionalsnan tambe por acerca nos si si tin cualkier pregunta of si tin duda of mester di, por ehempel, foyetonan informativo cu nan lo por busca cerca nos. Danki. Nos ta sinti cu e comunidad ta consciente cu boso t'eysi y cu boso ta boso ta cla pa yuda y asisti den formacion y educacion? Wel, semper ora nos puntra si hende ta, pa ta honesto, ora semper nos puntra si ta conoci cu Fundacion Respetami, ainda toch nos ta haya cu nan no ta conoci cu e fundacion ainda. Pero si nos ta purba haci di nos banda e maximo esfuerzo si pa concientisa e comunidad mas tanto posibel. Dus p'esey tambe trahando cu otro organisacionnan, anto en exclusivo tambe cu Fundacion pa nos Muchanan, Centro Apoyo Mi Famia y Tienda di Educacion. Pero si nos ta haya cu mayornan den e ultimo temponan toch a cuminsa acerca nos hopi mas via WhatsApp. Dus Ku nan tin preguntanan òf bo a bisa si por ehèmpel nan no sa unda pa bai, anos ta e promé stòp ku nan ta yega serka dje pa kon ta bisa pa informashon òf pasobra nan a wak nos riba medionan soshal kaminda ku nos ta mas aktivo. Awor den kaso aki tòg kasonan na Aruba no baha. Boso no ta midi esaki ku otro instansianan, kuerpo di polis akinan i kiko ta e plan den ora pasobra e kasonan no a konosé un rebaho, al kontrario nan tei. Nan ta aumentá pero no tur kos ta wòrdu publiká òf sali den medio di komunikashon. Pa pa ta sinsero e e sifrasnan nos no ta konosí ku nan ainda pero mirando ku Fundashon Respetami tin e e core di eigenlijk enfoká riba e parti informashon, dus brinda informashon. Sigur nos tambe lo deseá di haña e e sifrasnan aki pero mi ta sigur nos lo mas despues nos lo tuma kontakto ku e otro organisashonnan nesesario pa haña e sifrasnan. Boso tin un relashon ku hustisia den su totalidat komo fundashon? Sorry? Boso tin un relashon ku hustisia? Si nos tin un. Ministerio Públiko, Kuerpo di Polis, esaki no? E aña, aña pasá nos a traha hopi, aña pasá i aña aki nos a traha hopi di serka ku Korps Politie Aruba, dus nos a brinda kon pa rekonosé señalnan di abuso i negligensia di mucha na e e polisnan eigenlijk ku ta trahando direct uitvoerend. Pakiko? Dor ku a introdusi e lei di kódigo di protekshon, ya, souiso ta bin esei nobo, anto ta bin hopi pregunta manera hey, pero i awor kiko ta señalnan di abuso di mucha? Dus einan ta unda Respetami a hunga un ròl i tambe a kuminsá, kon ta bisa, brinda e workshop aki pa ekipá nan ku tools i hèrmènt ku nan por traha den nan trabou diario. Normalmente ora nos ta papia di abuso, segun estudio, semper e abuso ta bin for di mesun seno di famia. Ban bisa si e mucha ta wordo abusá di su mayornan, kon e por kisas tuma reaccion ku boso, kisa no pa e mayor denuncia sino e denuncia? Wel, esei ta un pregunta hopi bunita. Normalmente ta bèrdat, mayoria di abuso ta tuma lugá den seno familiar, pero tambe tin ku tene na kuenta ku hopi biaha muchanan ku ta pasa den abuso no ni sa kiko ta un abuso. Dus nan no ta rekonosé e parti einan ainda. Dus einan ta unda Respetami, Fundashon Respetami ta hunga un ròl ku nos ta bai skolnan. Por ehèmpel, nos no ta papia en ekstenso manera, oke, esaki ta abuso, pero sí kiko ta e toolsnan i tipsnan ku nan por Tin eigenlijk pa reconoce e parti einan, pero atrobe nos no por laga esaki solamente riba e mucha. Dus p'esei tambe nos ta splica e mucha tambe semper pa tin un adulto di confiansa, dus ban bisa si ta bo mayornan. E ta un poco dificil pasobra e mucha tin un, nan ta nan ta hopi loyal na nan mayornan, dus mirando cu toch ta hende cerca, dus nan no lo conta zomaar. Tin dia cu ora nos ta referi palabra abuso, nos ta kisas no solamente ta bai e parti sexual, pero kico ta pasa cu e abuso verbal, e parti cu hopi mucha ta wordo maltrata, como boso nan ta maneha e partenan aki? Pasobra e situacion economica semper ta haci cu, por ejemplo, nos riba semper ta haci kisas den su seno familiar tin e situacion tenso. Como boso nan ta maneha esaki? Pasobra esaki ta un tema hopi extenso. Sí. E ta un tema hopi extenso, berdad. Ta bara ora comunidad pensa riba abuso, nan ta pensa abuso sexual. Pero tambe tin cu para keto cu hopi formanan di abuso, mayoria di e formanan di abuso caba casi ta worde tolera den comunidad. Dus ban bisa por ehempel e parti abuso fisico. Dus si nos tin cu papia riba e tema aki, hopi e ta bira un tema sensitivo pasobra hende ta mane ya, pero ta asina mi ta lanta mi yu. Of por ehempel Si bo no suta e mucha por ehempel e ta bai den mal caminda. Dus e ora e ta e ta mas tanto un cambio di mindset di e comunidad eigenlijk cu por ehempel anos por brinda informacion pero e ta mas tanto un cambio di mindset. Pero ban bisa pa e parti abuso verbal, abuso emocional y tambe e otro formanan testigo di violencia relacional mirando cu e parti economico por trece tur e e tipo di abuso nei padilanti. Nos semper ta enfoca riba e Sorry, nos ta enfoká i splika e mayornan hopi biaha ku por ehèmpel ora tin e konan asina pa por fabor tuma tempu pa bo mes òf ban bisa por ehèmpel buska ayudo òf buska un hende ku si lo por yuda bo. Dus na 2018 i ainda tin un vishon Komishon Vishon Pedagógiko ku ainda a bin ku seis puntonan básiko kaminda ku mayornan por tuma e seis puntonan den Den ban bisa e ta un manera un guia, no? Dus por ehèmpel, sea realístiko, lanta bo yu den un ambiente safe i amoroso, buska sosten i ayudo. Esei ta e parti fastioso di kinan, no? Hopi biaha nos ta pensa ku ora bo buska sosten i ayudo bo ta swak òf bo no ta hasiendo e trabou bon. Dus e rei e ta keda na e mayor tambe pa tin un mind shift eigenlijk pa bisa ku hey, dus mi mi falta guia por ta òf mi mester di mas tools kon pa praktiká esaki. Pasa serka e fundashonnan òf pasa serka instansianan ku por yuda ku e parti einan. Manera nos ta bisa, nos no ta ei pa punta dede, pero mas bien pa yuda wak kon pa traha na e bienestar di e mucha. Pasobra hopi bia nos ta bisa e muchanan ta e futuro di mañan, pero si nos no kuminsá awo, kon nan lo por ta e futuro di mañan? Si, den bia na manera mi kolega a trese dilanti, kisas semper no ta pensa ku e fundashon mester ta huntu ku polis, pero ora e ta traha ku polis ya ta muchu lat i ya ya tin hopi abuso einan, si ta ultimo fase. Sí. Boso no tin un campaña of algo ahí pa concientisá bisiñanan que kisas ta mas cerca y por denunciá mirando que normalmente ta den seno di familia esaki? E aña aki nos lo tin, nos lo ta, na na april lo ta e e luna di concientisacion di prevencion di abuso di mucha. Dus nos lo tin un nos lo ta lansando un kalender cu diferente actividadnan, por ehempel kiko e comunidad por haci of Si nan por asistí un anochi informativo i sigur nos lo enfoká riba e diferente tópikonan ku a bin padilanti awe. Yes. Ok, bon tardi, bon dia. Danki pa skucha nos, sintonisá nos. Danki na prensa tambe pa tei un biaha mas. Danki pa boso sosten. Mi ta bai papia un tiki tokante algo nobo ku nos lo ta lansando e aña aki. Pasobra manera Babu a menshoná òf ya el a puntra kuantu persona den komunidat nos ta bezig ta yega na dje òf si tin personanan ku no ta konsiente ku nos ta eksistí. I esei ta bèrdat. Tin ora bèrdat manera Michel mi kolega Michelin a bisa tin ora nos ta puntra den charlanan si nan ta konosí ku respetá mi i tin ku no sa ainda di respetá mi. Esei ta tantu mucha komo adulto i esei nos kier pa kambia. Nos kier pa mas hende sera konosí ku nos. Kiko nos ta bai hasi den e próksimo lunanan nos dilanti? Nos ta bai kuminsá e luna aki kaba buskando aktivamente boluntarionan. Kiko nos ke men ku esei? Nos ta bai buska boluntarionan di di vèlt soshal i edukashonal. Esaki ta ta algu ku ta ta eksistí kaba e tempunan ya den nos organisashon. Nos tabata tin un komishon di boluntarionan eksistente. Awor aki nan esei no tabata aktiv mas te ku Awo, nos ta bai aktivá esaki bèk, pasobra nos kier reach mas hende den komunidat. Nos ta konsiente ku nos meta komo fundashon ta uno hopi importante. Nos kier pa prevení ku muchanan ta pasa den abuso i negligensia. Nos kier promové nan bienestar. Pero esei nos no por hasi ku un tim di dos persona. Nos mester mas kolaborashon. Nos ta sumamente agradesido ku nos stazjèrnan ku nos ta hayando ora kinan di universidat. Nan ta, mayoria di nan ta di Social Work and Development, nan ta yuda nos masha hopi mes. Dus nos ta siña di nan, nan ta siña di nos, pero nos kier mas persona den comunidad pa yuda nos tambe. Esey kier men, dia 23 di februari pa dos ora y mei pa cuatro ora y mei di atardi nos lo tene un atardi di di informacion pa nos por colabora cu personanan di veld mes, profesionalnan cu ta den veld cu lo tin tempo y lo por ta dedica nan mes na e causa cu nos ta traha p'e. Pero nos ta konsiente i nos ta haya e komentario tambe ora nos duna charlanan ku tin adultonan ku kier yuda òf tin hóbennan ku kier yuda i pa nos, nos ta yama nan mas ku bon bini. Pa nan, por ehèmpel, nos ta bai organisá un anochi di orientashon ku tuma lo tuma lugá dia 27 di di febrüari di di shete or di anochi pa nuebe or. E lo ta dos ora i nos lo hasi hopi leuk. I durante e anochi aki boso lo skucha tur detayes relashoná ku e e trayekto aki di boluntario pasobra e lo ta uno serio unda ku e boluntarionan lo wòrdu ekipá ku informashon. Dus nos tin diferente seshonnan ku nan lo vòlg kursonan nesesario pa asina nan lo tambe lo por brinda charlanan den futuro i asina nos por bai mas den barionan, nos por bishita mas skolnan i reach mas personanan. Awor nos sa ku kada persona ta ban bisa nan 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 ta gusta hasi diferente kos. Tin hende ta gusta duna charla, tin hende ta bisa no ami ke djis koperá leu a leu, esei tambe ta kono ku nos lo tene kuenta kuné. Dus a base di loke ta bo bo interes eigenlijk komo boluntario ora nos lo sigui traha kuné. Pero si nos kier boluntarionan ku lo ta dediká i ku lo ta committed pa hasi esaki, pasobra e lo ta un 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 komo ta bisa un kompromiso. I bo lo no, bo e pago ku bo ta bai haya p'e ta eigenlijk non material. Bo e pago ku bo ta haya p'e ta e satisfakshon ku bo lo ta kontribuyendo na un fundashon ku ta trahando ariba prevenshon di abuso di mucha. I bo ta bai wak e e frutanan den futuro ora nos muchanan bira adultonan ku ta saludabel i safe. Dus mi ta spera di por konta ku boso den e anochinan aki, e anochi di informashon dia 27 di febrüari i atardi di informashon ku lo tuma lugá dia 23 di febrüari. Nos lo anunsiá tur kos riba nos Facebook tambe, dus tira un bista ariba esei i nos lo manda medionan di prensa tambe e dos invitashonnan i bosonan ta mas ku bon bini i nos ta konta ku boso sosten pasobra hunto nos por hasi mas impakto. Esaki ta pa kua grupo boso ta focus riba dje? Tur tipo di mayor? Tur tipo di mayor, especialmente e grupo aki cu ta bay start pasobra e ta un proyecto piloto eigenlijk. Dus den luna di april, mei y juni e idea ta pa bay scolnan, presentacion mas o menos di mei ora, unda e muchanan por ser conoci cu nos organisacion, pero tambe wak e video di Mi Curpa Ta Di Mi So cu fundacion of ya organisacion UNHCR a translate tambe pa nos na Spañó. Pasobra ora ki nan e ta na Papiamento, i UNHCR ta bai sponsor esaki na spañó i ora e por reach mas famia den nos komunidat. Pasobra nos ta konsiente ku na Aruba no ta solamente persona ku ta papia papiamento ta biba, tin hende ta papia spañó. Dus esei kier men nos ta bai reach mas hende ora ku ku e materialnan aki ku UNHCR a doner na nos na spañó. I e kultura di esa habla hispano òf hulandes òf dominikano òf kualke otro nashonalidat, chines, japones, loke sea, tin atenshon tambe riba e tema aki. Ku nan ta konsiente ku boso nan ta insistí na Aruba, pasobra hopi nan ta na e pais nan tin tipo di fundashon hasi bieu. E ta eigenlijk opvallend, dus e ta, nos ta ripara hopi ku ultimo tempu nos nos ta haya hopi interes di persona ku juist ta papia spañó. Dus nan ta bin aki nan, nos ta haya esei hopi bon di nan, ku nan ta aserká nos. Nan ta bin tin ora no kona nesesariamente na abuso so tampoko, por ta tin ku ta bin por ehèmpel nan kier mas informashon di kiko nan tin ku hasi si nan ke inskribí nan yunan na skol, Kiko nan kier hasi, por ehèmpel, si nan mester kuminda. Dus esei nos ta haña hopi bon ku nan ta un komunidat ku no ta warda ora e problema bira hopi grandi, nan ta reach nos promé. Dus esei mi ta haña hopi nice di nan. I nos ta stimulá esei pa henter e komunidat di Aruba no laga e problema bira hopi grandi. Manera mi kolega Micheline a bisa, nos no ta ei pa punta dede, nos ta ei pa traha huntu ku boso. I kisas Fundashon Respetami no por bai yuda bo den un sierto problematika, pero si nos ta perkurá pa verwijs bo dor pa hiba bo na e organisashon ku si lo bai atendé ku bo problematika. Mira mi tin un pregunta con respecto, boso no ta buscando boluntario no, pero pa ser un tiki mas específico e boluntario tin un horario marca of ta loke nan por duna di su tempo? E ta loke nan por duna di su tempo, pero esei lo duna mas informashon durante e atardi di orientashon i anochi di orientashon. Nos lo bai pone ambos fecha ariba nos Facebook page i e ora e boluntarionan por skucha mas kiko nos lo spera di nan i kiko nos por spera di nan tambe komo boluntario. Nan lo volg un kurso di di ocho seshon, anto despues di esei nan lo por kuminsá duna workshopsnan tambe i charlanan tambe. Nos lo hasi un intake, dus nos lo hasi un kombersashon ku e boluntarionan, esunnan ku ta interesá, promé ku nan start ku e kurso, pa nos wak tambe kiko ta nan disponibilidat, dus kuantu tempu nan lo tin disponibel pa por ègt hasi trabounan boluntario. Si un persona no tin hopi tempu, e ora nos lo wak e mas bien un persona ku por koperá den bes en kuando ora tin charlanan òf proyekto, pero no pa duna charla. Esunnan ku tin ku bai skol, por ehèmpel, òf otro organisashonnan, kisas nan bai tin mester un tiki mas tempu. Pa nan por hasi esei. Dus esei ta un bon pregunta. Nan mester tin sufisiente tempu pa hasi e, pa start eigenlijk ku e trayekto aki. Ok. Si, no, nos ta gradici comunidad pa pa por a scucha nos. Nos sa cu e e lo bay un tiki largo, pero nos ta spera di por conta cu boso aporte y ya te otro biaha y please keda pendiente di nos Facebook page. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bon bini, so put on your dushi smile. Why we say bon bini, Curaçao, bon bini, Baranka dushi Kòrsou. Esta bon Curaçao, bon bini, welcome to the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curaçao, Curaçao, bon bini.